Ziya naro khajak. Naro kok thang Thangmani. Hai no hai lam shogo jotono no tongmung ketalai to gahke like subscribe to share khalai di do. Tini kan mana Ziya naro nail extension khajana Thangmani. Enggak bawa blog ketal khayo babin blog sa naro kok thang Thangmani. Kata channel engko khulok ma ba naro bono support khai di. Mane sung ba gyam tino kata lo hai pa no to no tabo agi ang support khai ma hai bono support khai di babu kata YouTube channel khulok de blog khai tong ma ba. Jotono na hambai. Ai today daw to hai ko ko mo ko. Tao no ba khai ka ai. Ini guys, Ziya naro nail khajana Thangmani. Ini nail khajana da. Aku harus pakai kita. Hinkin rok puilaw no nugu shaiman khana ang ba shareni oro phaijak nail extensions khlaijang na bagai hinkin rok ang tam nungi tong ni wanchu kana ang shok paikeno ba sharano juice re regra kha omo thasungni juice angna hinke ang no rong no puilaw no shaire shuana ang voice over sa khai tongo o video hinke 5 taring ni she ang tini sa upload khlaina naima ba ngin rok tini ni video rok ni ta chong di ta mono balok khamo ang insta o to reels upload khai paijang no Nke norok paithak jora joy nai tong di tam ke khlai ang joto phunugi mai nya phonon je phunugi man phunung nai da nke norok puilaw no nugi man khana ni yaskorai tongmani ang rai phaijaglia tabung no puila khlaijang na naima ba ang asuk joto jinis kaham ga saimai nya ba rai phaijaglia ta nke nail polish bo hui phaijaglia abuni bagai haifan orawi phaifan o kubung ma jinis milia hanke to tesha mara nai nyo hai di bana hanke je nai khaijang nai hini wan chugi tong nai ro khlaijagi mano ingeno rok ani u ye shi chikon kana wa kashi shunu kana do abo tamo huni wanchugi pan mano abo agi kasa samani se doctor gui thangka hamli ata abo hinke je buri rok khlaijang namu jungjang ne rok khlaijagi mano tabuk to durga puja ni 8 taring ni simi offer choli ja omas ni 27 tarik jora kuni phashi yagra debra kuni yak no no rok 999 ke khlaijagi mano any design no rok je ke khaijang namu jungjago photo simi phono gui ridi hinke abo hakeno khalai renai bara kolok besok jorate kolok ke khlaijang namu jong besok bara ke khlaijang namu jong ini icha nang sawi simi reke paikya angke tabu supuila khlaijang na naima ba nai thangjang liam bo ma ke khlaijang nai ge aro thanginai wanu kubungman phunu ka do bo ma ke khlainai wanchok di nai hepa nang palamalia bonon chaireka bo ma ke nai thungno nung no khlai re di ni angke ang last to gana ka chagi phunung jak tongo puilaw tang already phunugi paikya bo ma hai tabok te shon rong no gana ga phununai iko baheng za khan ro comment khlainai sadi Studio ba light bang ma jak ba ta ma thok phata. lain ban lain ta edit khai Eno ton de. Khumon chaga ton de kise ya. Ndika. Ma chaba ka. Pesha. Ani bitus khai jo Eno ton. Kare. Ade khala de. Ma kai islen. Ton dor bina. Light on ko pan. Nung ni oi light ni tola ton dia. Ade khala na ko. Shiza. Shiza bile. Nara ka hamba khai. Kha na Ziya phajak ner khajana bagai. Phogani ner. Ito. Ito sila khare ka. Nang khai ka ni nong phune o jaga ne lipstick ar ya ga thogoyu. oh ja Tola ekja de phone ta. Ampe Ini khai Ziya naro khajak nail khajana hanai ta mo naro phla kari kha naro khai khari kisa naro khajak pai di wa yakta yak no khajago hai da yakta yak yan Ziya naro khajak nail khajana
응? 어머 흔께양 Swtwi 무성나 bagui Swtwi rogui tongmani waisa kamini Swtwi tubufru thok bai songchamani belai no thoka haninai pai tubumani Swtwi aske dam ungjak tabo keji 100 taka aske dam hingke puilano ang khugui paikha hingke suinai pressure cooker o rogui norom khlainanai aboni pore ang dengnai dengi painai je berma rok mosorok ruinai thok bai songnai ta Hingke rugui paikha rugui painai tabo kisa tui rok sogronai ya sate hingke video sagi tongo ya sate hingke dengo hingke uri thangjaga ta ang amoni bagni phone off khainai dengi ma paikha dengi paise tesa video ma sakshu kebo chaja yangi hamya rok ta sari to borong muni sungi ase phema ba washu shu kangma chai rong hedi bana hingke sab ang hai Swtwi thokja comment khlai sadi Swtwi hingke ang mosteng thokjago thokbai songisa ka thokjago gudobo thokjago hingke tabno rani kaisa kara sidra nongnai amna kisa ignore khaidi o karai belai no kacham to asak balogui pojonto taufano o karai asban kuchung tongmani belasi aske kacham agio nano song o karai bai thabarok mui songjak amni bai kosom kosomungo hingke ang busaga huimandi amo amni bai sido o video bo balok jangno 4 tarik ni tuition chung photo bo jangna hani thanglaimani ta dino last pori rota Hingke ani tinini video asung sinai please like comment share subscribe